يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد في بالجن دكار لأنه للهدى والنور جرار هل بيلو بيتا بالجن دكار لأنه La parola al consigliere della Regione Emilia-Romagna Giorgio Pruccoli. Abbiamo sentito parlare proprio adesso da Monsignor Lambiasi no, ad un lavoro servile, sia ad un lavoro libero, sia ad un lavoro creativo e soprattutto sia ad un lavoro che sia partecipativo e non conflittuale. Come si traduce questo anche nell'azione dell'Istituto regionale all'interno del nostro territorio? Sì, grazie per l'invito, vi porto il saluto oltre che mio personale della Presidente dell'Assemblea Legislativa Simonetta Saliera e dell'intero ufficio di presidenza del quale faccio parte. La Regione Emilia-Romagna prova, come dire, a stare sulle politiche attive del lavoro in una maniera costante ed attenta. Sappiamo bene che il valore fondativo della Repubblica Italiana è il lavoro. La nostra Costituzione dice che il nostro Stato, la nostra Repubblica è fondata sul lavoro e quindi lo eleva a valore fondativo, a valore di comunanza, a valore di dignità da conferire alle persone. Ed è talmente vero questo che appunto la Regione Emilia-Romagna è impegnata in prima persona a far sì che chi ha perso il lavoro lo possa trovare nel più breve tempo possibile e che tutti quanti abbiano un lavoro dignitoso, un lavoro sicuro e un lavoro ben retribuito. Sono tantissime le crisi aziendali che l'assessorato alle attività produttive deve affrontare ogni giorno e c'è un attivismo, un'attenzione, come dire, si cercano anche soluzioni il più possibile creative con i datori di lavoro, con le istituzioni locali, con le associazioni, con i sindacati, per cercare di risolvere in maniera positiva per i lavoratori appunto queste crisi che ai noi arrivano ogni giorno sul tavolo dell'assessorato. Cito una per tutte, una che ci interessa molto da vicino, che ci riguarda molto da vicino e che è ritornata come un fulmine a ciel sereno dopo un po' di tempo che già si era conclamato come problema, che è quella della chiusura di Mercatone 1, con tantissimi dipendenti che dalla sera alla mattina si sono trovati senza lavoro con un messaggio sul cellulare. Proprio ieri ho affrontato un'altra crisi aziendale che è quella di Petroltecnica, che si trova qua vicino, che ha oltre 300 posti di lavoro e che da qualche giorno sta lanciando dei gridi d'allarme perché dice che probabilmente non ce la fa più e dovrà consegnare i libri in tribunale. Quindi, come dire, c'è questo problema da una parte di lavorare sulla cogente, su ciò che c'è ogni giorno, su ciò che si concretizza ogni giorno di difficoltà, e dall'altro c'è invece un lavoro di pianificazione profonda e robusta che è quella di provare ad incrociare la domanda, l'offerta di lavoro che pur c'è, con quella che è la domanda che però deve qualificarsi per riuscire a trovare un posto di lavoro. Se noi oggi idealmente in Regione Emilia-Romagna, così come anche in tanti altri territori di questa nazione, riuscissimo, come dire, ad incrociare solo dal punto di vista numerico e statistico l'offerta di lavoro con la domanda, molto probabilmente la disoccupazione sarebbe molto più bassa. Il problema è che la qualificazione, la preparazione di tanti posti di lavoro che sono offerti non incrociano le competenze, la formazione necessaria per andare a ricoprire quel posto di lavoro. La Regione Emilia-Romagna da questo punto di vista
sta svolgendo il proprio compito, investendo molto appunto nella formazione, nella riformazione di tante persone che hanno perso il lavoro o che si affacciano per la prima volta al mondo del lavoro, con diverse risorse anche di fondi europei che vengono destinate a questo scopo. C'è da dire che nella autonomia differenziata e quindi nella modifica della Costituzione, che è un cammino intrapreso dalla Regione Emilia-Romagna così come dalla Regione Lombardia e dalla Regione Veneto, questo aspetto potrebbe essere ancora più affrontato in maniera decisiva e totalizzante dalla Regione, senza dover incrociare troppo quelle politiche con le politiche invece, con le parti di competenza residua che sono rimaste allo Stato. Che dire, oggi noi siamo, per fortuna, diciamo che noi come dire, viviamo con soddisfazione da consiglieri regionali ciò che è stata l'attività portata avanti dal nostro Presidente e dalla Giunta, che ci ha visto in questi 5 anni di legislatura scendere dal punto di vista della disoccupazione come dato statistico e numerico, ma comunque significativo ed importante, da quasi il 10% alla soglia psicologica dell'essere andati sotto al 5%. Questo vuol dire avere dimezzato la disoccupazione in questa regione, significa aver dato una prospettiva di lavoro e sicuramente anche come dire, stabilità e ricchezza, per quanto, come diceva giustamente Sua Eccellenza Monsignor Lambiasi, è vero che non è lo scopo il profitto, quello del lavoro, ma comunque è la dignità, e noi crediamo che così, con questi dati, insomma, anche se evidentemente idealmente sarebbe bene tendere allo zero, però siamo in una soglia, rientrati in una soglia di disoccupazione un po' più vicina al livello fisiologico. Poi c'è tutto l'aspetto anche, appunto, oltre che dell'incrocio della qualificazione, visto che oggi stiamo parlando, no, anche di circolazioni di beni e di servizi, quindi ci sono tutte le politiche che la Regione Emilia-Romagna porta avanti per promuovere il proprio mondo imprenditoriale nel mondo, e noi abbiamo una legge specifica sull'attrattività per far sì che ci siano investitori stranieri, investitori esteri, che possano trovare terreno fertile nella nostra regione per impiantare le proprie attività produttive. E questo, come dire, è una logica di integrazione su una piattaforma globalizzata, all'interno del quale noi crediamo che una regione come la nostra, che è diventata locomotiva d'Italia, debba assolutamente continuare ad investire in energie e risorse economiche. C'è un lavoro molto importante anche, che non va sottovalutato, che è il lavoro ha un ruolo decisivo e determinante, io dico alla stessa stregua della scuola, per quello che riguarda l'integrazione tra culture, tra chi proviene da mondi diversi. Io per non citare ciò che è il momento attuale, vado a cercare un po', per affermare questo, per confermare questo, vado a cercare un po' le esperienze di vita che ci sono state anche nella mia famiglia di provenienza. Io ho avuto tantissimi parenti che sono emigrati all'estero negli anni del dopoguerra per poter trovare un posto di lavoro. In particolare mi piace ricordare questa cosa. Io nell'ultima Pasqua, nella Pasqua più recente, quindi circa 2 mesi fa, sono stato in Spagna a trovare un mio zio che si è stabilito lì e che ha fatto una vita di lavoro in Germania. Nel reparto, essendo in Germania, lui lavorava alla Ford, nel settore dove si fanno i dischi per le frizioni, i suoi compagni di lavoro in gran parte erano turchi. In Germania c'è una grande immigrazione turca per trovare lavoro. Ecco, le sue amicizie in Germania sono quelle persone turche, lui si sente ancora con loro, cioè c'è stata un'integrazione tra loro umana che ha travalicato quelle che possono essere, no, le barriere determinate dall'origine, se vogliamo, dall'estrazione culturale, dal professare religioni diverse, però li ha accomunati quell'esperienza di lavoro, quel vivere insieme, quel rispettarsi che il luogo di lavoro da condividere, da dividere li ha così tanto avvicinati. Ecco, credo che queste siano le esperienze feconde che ci fanno guardare
con ottimismo al futuro, e anche da questo punto di vista la Regione è molto impegnata, ovviamente con altri assessorati, non con le attività produttive, però è un lavoro che non finisce mai, è una sfida continua. È chiaro che il mondo evolve, il mondo propone nuove sfide, nuove problematiche, bisogna adattarvisi e le politiche devono essere, abbiamo capito in questi ultimi anni, che le politiche devono essere il quanto più possibile reattive per adattarsi ad un mondo che non si fa regimentare da ciò che sono le politiche e le regole predeterminate, ma che in un certo qual modo cerca e chiede che le politiche accompagnino delle dinamiche che insorgono in maniera naturale, e quindi ci sono dei processi che avanzano indipendentemente dal fatto di essere stati preregolati e predeterminati, e poi devono essere accompagnati. La Regione in questo momento credo che la sfida che ha davanti sia proprio questa, di essere molto rapida, molto veloce nell'adattamento e nel cercare di interpretare nella maniera migliore possibile questi cambiamenti e queste esigenze. Vi ringrazio. Grazie dottore. Kon ci ab tënk rek ki nga xam ne moom moo fi toogal région Emilia Romagna àdduna ci ay kàddu yu am solo sof ko ci ki nga xam ne moo fi toogal wàllu église bi li mu njaal benn la ay kàddoom mooy article 1 de la constitution italienne mooy tomb bi njëkk ci sarti réew mi muy Italie dafa doon réew moo xam ne ñu ngi ko sos ci liggéey ngir am sa dignité, liggéey ngir sàmm sa ngor, liggéey boo xam ne nit ki danañ ko ci fay loo xam ne dana sedd xolam. mais bu ñu xoolee jamono yi nga xam ne moom la ñuy dund, xam ngeen ne crise yi nga xam ne am na ci aziende yi muy barabu liggéeykaay yi bari na lool ba mbokk yu ci bari am nañu ay jafe-jafe. noo ngi tàllal loxo nag association yi ak syndicato ak ñi nga xamante ne ñooy sàmm ak yelleefu liggéeykat yi ngir ñu xool nu ñu ci mën a wute saafara, ndax nit ki mënut a ñàkk yëngu. bu ñu xoolee ci crise yooyu am na ci ay barabi liggéeykaay yu mag yoo xam ne tëj nañu, bu mel ne Mercatone Uno, xam ngeen ne mbokk yu bari daan nañ fa liggéey. bu mel ne industrie pétrochimique nga xam ne amoon na ci lu toll ci juróom-ñetti téeméeri liggéeykat ñu ngi ne ci ay jafe-jafe yu tar ba ñu xool naan dañuy tëj ak duñu tëj. kon day daal di jaadu ñu ko séq ñëpp ñu war a toog xool naka la ñu ciy wute ay saafara, naka la ñu ciy wute li nga xam ne moom mooy ay solution yi nag man bi ma ci gën a gëm mooy xool ni nga xamee noonu la ñuy former waate nit ñi. am na ay fonds européens yu ñu ci teg, ñu xool nit ki naka la nga xamee noonu la ñu koy former, ndax lu ci bari politique yi nga xamante ne dafay maanaam jëm ci wàllu liggéey, ñu ci bari xëy na qualification ba mu laaj dëgg-dëgg duñu ko am. moo tax ñu bëgg taxawaat ci gën a former nit ñi, ndax bu ko defee liggéey bu ñu soxla nit ki am xam-xam ak man koo mottali. ci loolu tamit région bi mi ngi lal ay pexe yi politique yoo xam ne dafay encourager li nga xam ne mooy entrepreneuriat ci biir réew mi, waaye entrepreneuriat boo xam ne aussi dafay jógee ci bitti réew mi. bi mu jeexale mooy liggéey mandarga nga xam ne dafay am lien direct, dafay lëkkaloo ak jàng, waaye dafay lëkkaloo ak intégration. mu ne misaal mi ciy joxe rek mooy dafa demoon Espagne seeti benn yaayam boo xam ne day liggéey foofu dafa doon liggéey Allemagne ci Fiat, ak bari woon nag ñu doon liggéeyandoo ñoo xam ne ay turc lañu, waaye bu ñu xoolee ay xaritam ak ay wëlëreem la ca ëppoon ay turc lañ. kon mu wax liggéey barabu liggéeykaay bokk ko li mu mën a andi nit ki ci li mu koy jural ci wàllu jaxasoo, ci wàllu am ay relation yu am solo, waaye ci respecté nit ki, xam li nga xam ne mooy cosaanam, xam aadaam, ngir ngeen gën a mën a ne ci jàmm. kon jàpp na ne liggéey dana yombal li nga xam ne mooy duggalante ci biir askan yi. ñu jox kàddu gi kon Enrico. Ringrazio il consiglier Pruccoli e volevo chiedere al rappresentante del Marabout Serigne Mamor, il professor Abdou Salam Lo. Abbiamo sentito
alcune le luci, come ha detto Monsignor Lambiasi, che si possono accendere in merito al lavoro partendo dalla Genesi e dal Vangelo. Volevo chiedere proprio al professor Abdus Salam Lo quali luci si possono accendere in merito al lavoro proprio a partire dal Sacro Corano, dalla tradizione musulmana e dalla figura di Sheikh Ahmadou. Dottor Enrico nee na dégg ngeen lenn ci leer yi nga xam ne lim na ko bii ki nga xam ne moo fi nekk l'église bi doon wax joxoñ lu toll ci juróom-ñaari joxoñ muy ay leer mu wane ni nga xam ne noonu la diine chrétien jàngale wala ni mu gisee liggéey nee na mu bëggoon a laaj professeur Abdou Salam Lo wàllu liggéey boobu naka la feeñe ci alquranu karim naka la feeñe ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha waaye naka la feeñe ci liggéeyub Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadoul Mourtada balaa may jox kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Salam Lo bu ñu ma mayee ci kàddu yu tënku rek ma présenté ko ndax nit boo ñëwee muy wax ak yow da nga xam kii wax ak yow mooy kan ak fan la jaar. Col vostro permesso, prima di cedere la parola al signor Abdou Salam Lo, vorrei proprio farvi il suo CV per presentarvelo per le persone che lo vedono per la prima volta. Il signore che deve intervenire in nome e per conto di Sua Eccellenza Serigne Mamor Mbacké Mourtada è un docente formato proprio in Senegal. È nato a Touba, è nato a Ngabou, ha cominciato la scuola coranica come inizio a Touba, ha seguito i studi dopo le elementari all'Azhar, il gruppo creato da Serigne Mamor, in cui è docente. Nell'87, dopo la maturità, si esilò in Mauritania per studiare. Nell'87, dopo la Mauritania, prosegue per l'Egitto e nel 92 si è laureato, laurea quadriennale in legge islamica all'Università Haramini di Fez in Marocco. Attualmente è docente a Al-Azhar, è stato prima a Thiès, una città del Senegal, poi è stato a Saint Louis, dove è stato aperto di recente la facoltà che insegna le tecniche di trasformazione agroalimentare e di turismo religioso, inaugurato il 4 scorso maggio. Attualmente è docente di legge islamica al centro di Ndam Darou Alimul Khabir, che ospita l'università. Dottore, la prego. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu gan ñi fi toog di ay kilifa di leen sant ci turu Serigne Mamor Mbacké ak délégation bim àndal yépp, parce que jataay bii du lu ndaw ndax xam nañ temps waxtu fii ci réew mi, kon ku ci dagg ay minute rek ñëw jagleel la ko lu rëy lay doon ci yow. In nome di Dio, benefattore e misericordioso, salutiamo la delegazione qui presente e ringraziamo anche loro della presenza qui a partecipare a questo tavolo, che è un tavolo molto importante. Questo saluto mi permetto di rivolgerlo a voi in nome della nostra eminenza Serigne Mamor Mbacké. Sappiamo che in questo momento che quasi non c'è tempo a dedicare ad altro, vi siete spostati per venire a partecipare a questo incontro di fratellanza che si è riunito oggi. buñ ñëwee ci laaj bi directement nag mooy liggéey dafa mel ne li tax alquranul karim wàcc dara ëpp ko ci solo. Yàlla dafa bind doom aadama
ba noppi doomu aadama gënal ko ci mboolem lim bind mu teral ko teraanga joo xam ne defalu ko dara ci lim bind wala xadd karram na bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyib mu jël nag liggéey def ko muy loo xam ne waajib la waru gar la obligatoire la maanaam jullit sañu la toog ne duma liggéey maanaam loolu soo ko defee bàkkaar la ndax liggéey waajib la waajib mooy loo xam ne boo ko defee suñu borom fay la ci soo ko deful da nga ci am bàkkaar mu ñëw ci alquran lu bari wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun soo liggéeyee da nga ci am ñaari fay su fekkee gañe nga ci dara ci àdduna loolu ak fay la bénéfice la même su fekkee amoo ci dara ci àdduna ñaq wi ngay ñaq suñu borom dala koy fay bu ëllëgee kon liggéey cib jullit lu war la moo tax daanaka amalu ko retraite wax ne maanaam boo àggee fii waratoo liggéey déedéet maanaam da nga koy def ba ngay man rek waaw mi ngi ko aj dal ci man gi ci kàttanug yaram gi ab jullit heure bu yaramam nangoo liggéey rek dafa war di liggéey ndax liggéey mooy damm mbuumuk jaam mooy tax kenn dootu la moom ndax laa ilaha illallah boo ko xasee wax mooy amatoo beneen buur bu dul yàlla te dañuy wax ne ku la manal sañal la kon nit ki pour mu gore dëgg il faut mu liggéey te teraanga jooju ma wax ne suñu borom daf ko teral doomu aadama Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne teraangay àdduna ju àndut ak liggéey ku xam fu mu am dem fa man Ahmadou Mbacké xaw ma ko teraangay alaaxira ju àndut ak jaamu yàlla ku xam fu mu am dem fa man Ahmadou Mbacké xaw ma ko kon liggéey bokk na ci li nga xam ne lu war la. Monsignore Lambiasi ha iniziato prima a toccare il punto del lavoro e il professore qui presente, Serigne Abdussalam Lo, sta facendo alcune allocuzioni su come l'Islam vede il tema del lavoro. Dio onnipotente, che Allah ha creato l'essere umano ed è la migliore delle sue creature e ha qualificato il lavoro come un privilegio donato all'uomo, all'essere umano, e l'Islam vede che il non lavoro per un musulmano sarebbe fare peccato ed è uno dei primi peccati. È un diritto e il dovere del musulmano che Dio gli raccomanda di andare a trovare lavoro fin quando il suo stato di salute glielo permette. Quindi per noi musulmani il primo diritto da compiere per un musulmano è il lavoro, e non farlo sarebbe fare un grosso peccato nella religione islamica. Perché la religione prevede il lavoro come un bene che il Dio si è donato? Perché il lavoratore viene pagato 2 volte. Lavorare è uno strumento per l'Islam, è uno strumento che rovescia la servitù, è uno strumento che libera l'essere umano, è visto come un lavoratore pagato 2 volte, perché il sudore che esce dal lavoro fatto è un pagamento, perché è la gratificazione. L'altro è l'emolumento che proviene dal lavoro, quindi il lavoratore viene pagato dalla forza di lavoro dato al datore di lavoro. Quindi per l'Islam e per noi tutti, e anche per il nostro guida spirituale, Sheikh Ahmadou Bamba, che dice che non sa dove l'uomo può essere libero e dove l'uomo può essere qualcuno nella società se non attraverso il lavoro.
suñu borom waxut ne liggéey dafa war rek ba noppi bàyyi nit ñi ñuy tañax-tañaxi di ko def nam leen daf koo organiser nit ki li muy liggéey daf ko war a man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yuhibbu aamilan yutqinu amalo nit buy def dara te am ci qualification li ngay def nga man ko suñu borom daf lay sopp te daf ciy def barke kon foofu formation dugg na ci waaw jullit bi lépp lu muy def daf ko war a man gu wér waaye amul sañ-sañu làmbatu beneen bi bu fekkee ne koy liggéey loolu it yaakaar naa ne loolu syndicaliste yi danañ ci d'accord ak man yonent bi daf ne nit ki boo bu lay liggéeyal su noppee balaa aw ñaqama fendi na nga ko fay maanaam balaa sangu ji li nga ko ameel ci ay àq na nga ko fay te na doon àq joo xam ne nii ju xel nangu la beneen bi liggéey boobu boo ko defee ni mu waree man ko ni mu waree day tax société bi di ci jariñu day taxit doo nekk rek aw bangal xam nu ñu ko waxee ci kaw société bi ndax yonent bi dane loxo bi fare kaw moo gën loxo bi fare suuf loolu li ñu ciy dégg mooy joxe di dimbale nit ñi moo gën ñu di la dimbale te pour nga bokk ci ñiy dimbale nit ñi il faut nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy nangoo ñaq nangoo daan seen doole nangoo liggéey beneen bi ci desit muy wàllu solidarité li ñu liggéey ba moom ko ñu nangu koo bokk ak suñuy mbokk foofu fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laysa mu'minan man baata shabaana wa jaaruhu jaa'a yonent bi dana nit bu toogee këram reer ba suur mu wóor ko ne dëkkandoom bii mu dëkkal amut lum reere nee na kooku ak gëm yàllaam des na kon li ñuy am li muy tuuti tuuti dañ ko war di bokk Sempre seguendo il ragionamento del professor Lo qui presente, si insegna che Dio non ha detto soltanto di andare a lavorare, ma ha anche dato delle indicazioni su come andare a lavorare e come trovare il lavoro. Dice che il lavoro deve essere sempre organizzato attraverso la formazione. Il musulmano per compiere un lavoro deve essere proprio qualificato a fare quel lavoro lì. Quindi sulla base ha bisogno di essere formato. Il nostro profeta sallallahu alaihi wa sallam segue dicendo il lavoratore deve sempre essere pagato, ma non è che il lavoro deve essere pagato come un debito, ma come un diritto, e quel diritto deve essere eseguitato ogni qualvolta che il lavoro, che è la fine dell'opera di lavorato. Quindi a ogni momento che un lavoratore finisce di compiere il suo dovere deve essere all'istante pagato. Usiamo di nuovo, cerchiamo di ultimare questa versione sul lavoro. Noi cerchiamo di fare un riassunto facendo riferimento al nostro profeta sallallahu alaihi wa sallam, che diceva, paragonava il lavoro e il modo di essere pagato anche dopo aver compiuto un lavoro. Il vicepresidente della regione, il signor Giorgio Pruccoli, nel suo intervento aveva anche fatto riferimento all'articolo 1 della Costituzione, nominando che il lavoro sia un diritto primordiale per l'essere umano. Questa anche è la dottrina dell'Islam, la base dell'emancipazione dell'essere umano nella religione islamica. Quindi il professor Lo, prima di concludere il suo intervento, diceva anche che
non devi essere egoista sul lavoro, un lavoro deve essere condiviso. Diciamo, facendo un esempio, se uno lavora e al suo fianco c'è un'altra persona che non ha lavorato e questo non pensa neanche a aiutare quell'altra persona, non ha la fede richiesta nella religione islamica. Quindi l'essere umano, il buon musulmano, devi condividere il guadagno, devi condividere il bene, devi condividere anche le difficoltà nella società di oggi. waaw pour tëj ci point bi ci des mooy bu liggéey waree ba noppi suñu borom organiser ko dafa war a doon liggéey boo xam ne du dàqonte ak li ñuy tuddee al maqasid ash-shar'iyya mooy suñu borom lépp lu jëm ci bakkan daf koy aar lépp lu jëm ci alalu doom aadama l'islam daf koy aar lépp lu jëm ci derub nit lu koy yàq wala lu koy defar l'islam daf koy aar lépp lu jëm ci askan muy nasab l'islam daf koy aar kon yooyu nga xam ne moom la ñuy tudde al maqasid ash-shar'iyya lii liggéey bi wërta safaanoo ak moom ndax li ngay liggéey wërta araam wërta doon loo xam ne nii l'islam daf koy tere wërta doon loo xam ne nit daf ciy gaañu wërta doon luy jur fitna wërta doon loo xam ne luy yàq xel la wërta doon it loo xam ne luy indi ak féewaloo ci doom aadama yi la ndax suñu borom ëllëg nit ku nekk dërëm bu dugg ci sa loxo dana la laaj lii foo ko jëlee waaw kon amin wi dafa am solo maanaam du am rek moo am solo waaye amin wi dafa am solo dana la laaj dërëm bi foo ko jëlee bu ko leeralee ba mu leer mu laaj la bi nga ko amee foo ko def muy yu am solo yoo xam ne ni ci mbirum Sëriñ Tuubaa nag daf daan wax ne murid yi nga xam ne daf leen daan yóbbu ci tool yi ñuy bay mu ne leen bu ngeen xamoon li ci liggéey de parce que bay toolu dugub bam ñor picc yi ak mala yi nga xam ne suñu borom daf leen a bind ñu ñëw gub yooyu ñu pepp yooyu ñu ci for di ko lekk su ngeen xamoon tiyaaba ji ci nekk jar na bay ba noppi te doo ci am dara ndax tiyaaba yi ëllëg ji nga xam ne moo ci nekk kon mbokk yi liggéey l'islam daf ko santaane ku ko man da nga ko war a def ku ko deful ku ne am nga ci bàkkaar beneen bi ni mu ko tëralee dañ ko war a jaarale ci yoon mu dëppoo ak l'islam doom aadama bañ ciy gaañu xel bañ ciy yàqu alal bañ ciy nil bu loolu amee ba noppi nag ñu liñ ciy am ñu dugal ko fi nga xam ne foofu la suñu borom bëgg ñu dugal ko fa ndax nit ki amin wi mën naa baax maanaam su ma liggéeyee sama ñaq ba mu lew ma li ma ciy am ma dem jënde ko loo xam ne suñu borom daf koy tere bu boobaa jàdduwul kon li ngay am dafa war a lew fi nga koy dugal aussi dafa war a lew kon foofu la ñuy yem ci point boobu ba beneen Ora siamo a concludere il tema del lavoro. Il professor Lo dice che anche se il lavoro rimane un diritto, bisogna anche vedere quale tipo di lavoro e come verrà utilizzato il guadagno dal lavoro. Il lavoro, lui sta facendo riferimento anche sull'intervento di Monsignor Lambiase, che aveva fatto 4 no e 4 sì caricaturato sul lavoro. Il lavoro deve essere un lavoro non servile, che toglie, diciamo, la servità, deve essere un lavoro che libera l'essere umano, non deve essere un lavoro sterile, ma deve essere un lavoro creativo, non deve essere un lavoro che aliena, ma deve essere un lavoro che dà la partecipazione nella società, non deve essere un lavoro conflittuale, ma anzi deve essere un lavoro solidale. Questo anche nella religione islamica è ben visto. Il lavoro è raccomandato come un diritto
ma deve essere salvaguardato anche i diritti dell'essere umano. Non devi danneggiare, non devi infrangere, ma deve essere, e non deve essere compiuto nei posti dove sono vietati lavorare o dove sono vietati utilizzare o vivere con quel guadagno derivati dal lavoro in quei posti. Ci sono alcuni lavori che il musulmano non deve fare, ma anche lavorando su posti di lavoro raccomandati, il guadagno non deve essere soltanto un arricchimento, ma deve essere salvaguardato anche il modo di utilizzare quel guadagno derivato dal lavoro. Questi, il nostro guida spirituale, Sheikh Ahmadou Bamba, faceva riferimento anche all'agricoltore. Diceva, se vedete un agricoltore che ha lavorato, zappato, ha seminato, ha raccolto il grano, i grani che cadono per terra, se noi sapessimo l'utilità che il piccione ne fa utilizzo di quel grano per terra, noi cercheremo di lavorare tutta la vita. Questo è in conclusione il tema sul lavoro.